Assalamu alaikum, je vous embrasse partout, je vous dis grand merci de la confiance, comme vous le constatez. Tanti Safia Mamou, voilà, de la maison. J'ai décidé de passer au salon avec elle et puis, comme vous le constatez, elle est très bien habillée, elle est très bien maquillée. Oh là là, ça fait plaisir de la voir auprès de moi, Mamou, hein. Alors, sans surprise, hein, vous le constatez toujours, je suis dans le magasin de notre sœur qui est là, Sista Yara. Assalamu alaikum. No hayfi? Koy, koy, koy. Alhamdulillah. Donc, toujours, on vient dans son magasin. Nous prenons, en tout cas, nous faisons l'achat de tout ce que nous faisons dans cette boutique aussi. Voilà, haray ko Mamun ɗo ko ɓee ɗo e Hajja Njaara min soodanta ñaame tigi ɗi musiɓɓe, haray ko no anndirɗon non. Donc, haray miɗen salmini on, miɗen weltani on ɓuraani ɓe sista. Donc, haray ko Tani Safini. Tani Safi. Anndi, ɗo anndi ɓe ka. Anndi ɓe moƴƴa moƴƴa. Dieu merci, mes amours. Donc, Tani Safi est là. Donc, nous, nous sommes venus avec elle au marché. Elle me dit que wo liƴƴi alaa ton ne. On va ouvrir ça. Wulti ɗum ɗo. Sa walla nguttugol. Ka en seeka nden ƴetten poore man ɗo. Tani Safi. Ɗum ɗo ko liƴƴi sans glace on ni. O yiɗi ɗo ka. Ɗiɗo ko ɗuma on ni. Kilo ɗin, ɗum ɗo no ɗo kilo 3 no ɗo. Ɗo neemay ka. O yi. Ɓen adda e poore on ngo. Laba mo. Ɗiɗo wonanay ɓe lan anndi ɗo han takko suuma e nani. Haɓɓe ɗo, ƴetta e wala. Gasi jooni waɗiren ni, on va mettre ça de côté. Moi, je vais présenter les choses. Haray musiɓɓe, comme vous le constatez, e addude ɗen ɗa poore. Tani Safi, hino ɗo saaku ɗiɗi maaro. Jottugalle mon nani? Saaku basalle on. Ɗum ɗo ko ndobbo konni. Hi? E bidon nebban nani? Lannaali kadi haray hino ɗo e o yii. O yii ka. On montre tout ça, hein? Mayonnaise on kadi ka. Ɗum ɗa kadi ko beurre on ni ka. Ɗum ɗo ko sukkar yeɗen ni. Ɗum ɗo ko ɓira on ni nani. Haray ko teddugal e mo. Haray ko ñaametee mo onon e karmo ko en nani. Mesdames, messieurs, comme vous le constatez, amin ya Rabbi. Je vais vous aider. Na? Ok, donc c'est pas fini encore. De toute façon, jooni naɓirton. E musiɓɓe, haray on fof hiɗon salmina. Je vous présente Tani Safi. Et nous avons trouvé la nourriture pour elle. Elle va rentrer à Timbo. C'est vrai que si elle était venue avec son mari, honɗum, ɗum ɗo liƴƴi ɗin, ɓe tumbay, ɓe tumbay. Si elle était venue avec son mari, elle allait passer la nuit. Mais Karamoko est à Timbo, je pense que le mieux serait que Tani Safi retourne à Timbo. Elle va aller rentrer avec tout ça, je pense que c'est normal. Tani Safi, donc, haray ko ñaametee mo on ni nani? Sista, waɗi ɗo. Ɓe ma pañi ɗi liƴƴi maɓɓe de. Tani Safi ɗi liƴƴi ya. Donc, je vous dis grand merci. Haray meɗen weltani on, meɗen jarni on. Merci à toutes ces bonnes personnes qui nous accompagnent pour assister les personnes dans le besoin. Comme vous le constatez, Tani Safi, sa maison, elle est construite, fin prête. Elle habite dans sa maison d'ailleurs. Haray meɗen welti, muraadu moƴƴuru, meɗen salmini on ko fota wona seeɗa. Haray wona ɗum ɗon tun. Voilà un montant de 500 000 de la part de notre marraine mondiale qui est au Canada. D'accord? C'est la marraine mondiale, la marraine de l'ONG. Tout ce que nous faisons en Guinée, elle envoie de l'argent. Si c'est pas 200 dollars, c'est 300. Si c'est pas 300, c'est un montant, en tout cas, pour nous assister. Elle m'a vue à la maison, elle a vu l'accueil que j'ai réservé pour Tani Safi. Elle dit, mais écoute, moi-même, ne m'a pas dit si Tani Safi est à Mamou, hein. Mais moi, j'envoie quand même un montant de 500 000 pour la dépense de Tanti Safi. Donc, tout ça là, c'est pour Tani Safi mondial. Donc, Tani Safi, hino ɗo 500 000. O 500 000 ɗo, ko mbuuɗi mo. Ko dépense jokki ɗum ɗo, ko hombo addi ɗi? Ko marraine jo ONG o, marraine mondial on, ɓe Canada. Ɓe ni tan mi haalu innde maɓɓe nden de, jooni menen min ɗaɓɓani ɓe innde, inndeteende marraine. To ngani ko coggu ɗum ɗo on ni. Na coggu ɗum ɗo ni, ɗum ɗo yoɓaama. Sista haalan ɓe. Ɗum ɗo yoɓaama. Awa, ɗum ɗo ko dépense mo on. Eye, mi faltike non, mi faltike. Ɗum ɗo. Bimbi si weeti ari liƴƴi no ton, ɗum ɗo fof ko saɗa waawi maakiti o yaata. Ɗo ko yo ndebru ɗum ɗo kadi ko fii dépense mum. Wonaa Tanti Safi. Suumayee kadi si yewti e jam moƴƴere, min naɓay sunna kati mo wonen karamoko en na. O weltike. Alhaji Saadu an mara mbuɗɗi. Ɗo kadi. Tanti Safi est en train de compter l'argent de. 300. 300 won. Kono won ɗum. On 300, 300 000. Oui, excusez-moi, s'il vous plaît. Ani ɗiɗo ko 100 000, 100 000, 100 000, 200 000, 300, 400 000. Ɗo ko 50 000, 50 000, woni jeeɗiɗi, woni 500 000 ka. 500 ne. Ɓe wiɗa mi ko 300. Jam ɗo mbuɗɗi. On va marquer la pause. Jon tanti, hara mi weltike buy nani. Joni hara eɗen yarga gar voiture, min naɓa on, min embarka o yaha on nani. D'accord? On weltike? Mi weltike buy. Moƴƴa. Kono marɗon ko on ɗon? Jooni noon, transport on ko min ittuɗo o. Transport ittata ɗo. Awa. Yo transport o fala joom yoɓu transport on ka. Awa. Awa. Jooni kono noon marɗon ko hollon partenaire ɓe wonɓe e suivude ɓen? Jooni ko Allah waɗu barke e mon on fof. Allah hokkoro boobooɓe wuurayɓe wonɓe nafara. Allah ko amin. Mi yejjita min ɗo. Mi yejjita min ɗo. Tanti Safi o. Kono tan woni yaade ñalle ndefa ɗon ñe. Tuma yawɗo wo. Andi to suuma e yewti. Tuma e yewti. Hino ko mi faala ko yo moƴƴinana. Ojji. Ñamako. On faami Tanti Safi? Ojji e ñamako. E ñamako. Ko mo ana moodi a futti on. Wani suuma yare mo ɓe no faala pigi ɗi fow. On nelda e lan ɗum ɗon? Nelda e ɗum ɗon. Awa sella ja. Ene no dañi kam koye moƴƴa. En danki ɓe. Ɓe alaa jindude. Ɓe alaa jindude ni. Onon le on alaa jindude Tanti Safi? On alaa jindude few. Ɓe alaa jindude few. Allez, mes amours, ça fait très nuit, hein. Elle va rentrer à Timbo. Merci, mes amours. Merci pour la confiance. Merci à toutes ces bonnes personnes qui nous suivent de près ou de loin. Je suis de cœur avec vous. C'est votre Mariam Touré, la présidente de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Regardez Tanti Safi, combien de fois elle est joviale, là. Elle me donne envie de rester avec elle pour toute la nuit. Je sais pas la raison, mais de toute façon, son mari est de l'autre côté. Il faut qu'elle retourne à Timbo, hein. Donc, prenez bien soin de vous. Au revoir.